Good morning. Today we have an autumn outing. Mr. Alom, Mr. Ngam, they are fully loaded with the items that we will enjoy today. This is Fanta Cola, what I am wearing is the Coke, the Fanta Cola, the Pepsi, the Maaza, the everything. Have you look it? Closer try. Aniu a, sei tu zang nimei puat guay, puat na ding guay tuang the. Just give me a moment. Gaipui, Gaipilu. Baby Gaipilu ni picnic ta kha. Siang thau dai tina. Tini mai na bam the. These are the people waiting for the bus. We were informed, we were told that the bus is on the way, coming, reaching in few minutes. All set, yeah? Okay. Anyway, zipian manga ho, ding mong ngai ta. Hau thu hau parat the. Mei lu nang tuang kalai te ho, tina hau kai ma he. Tina advertise khou. Aniu ni khwan ma muai tuang hen tau a. My nephew. Machut. What? Spider-Man. Spider-Man is also all set for the outing. Wow. Sound ni paro. No sound? Arai. Oh, sai tuang Spider-Man zip ni na wire up lai. One more time. One more time. Oh. Oh. Kapa tha. Oh. Alai. Sai tuang Spider-Man. Tera di ai. Chalo. Enjoy your day. Us. Anyway, rap ni phung mang na pan pang la ni. Oh, nang ngai pa RCF Delhi. Kubok la ding e. Long live. Kai the, aniu a bus guangmei ta na di the khwan mama. Guang rak the ta the rak ni di the. Hei pu zan sa. Giang Thai Pao. And this one? Wilson. Wilson. Aniu ni zip thau zai hang a guang bam bang ni he. And tell me your name. Stephanie. Okay. Thuanc ku the ringhmei Ravguangc, nang tuang zauzian gaymei pat ruina asei tingkum khum mei khou asei annual outing outreach program hei aniw taanc pat khang twna aniw riakloumei tingmik tei nang rui gayna tingmik tangclou the. Mi tuang program hei aniw phuamling khou Sunday pum kariu bam de tiki Sunday khou kariu bam makmei guay tei ni reach out swmei tuang, tini kalupmei khou rui, neihlamei khou rui, tuzangmei khou rui, kariuna neihlamei tuang program sw khang duanloumei tei nang tii bam thun the, nang ku the. Kai ta bammei guay ni aniu hei mpeyna pollution hei sina bammei khwan sini aniu khou, pum khou sinamei tuang azuh ni ravduang puna, ravduanglouna gayna kai khatna ngam khang. Asei mata khat kanei khwang ta kanei kathumh mei bam khou bamloumei hei, neihlamei tuang khat le khat tei, thay bu bumei tuang khat le khat tei, gaymei tuang share swlana, tari phuloumei khou bam pu, tuzangmei khou bam pu, neihlamei tuang duan tingmik swna tu o, nang bam swna tu the. Katuang bam khang kai khang ta bammei, zay khat ta bammei guay ni bam lou tu tho. Na sei program baihmei nai zay khang na thau bam, mei tuang bam guay tangloumei bam, bam lou the. Kaniw tat bammei tuang program kazauh ta bammei guay tu ni neihlamei, duan gayna tatmei program sw khang, kaniw bam lou bammei guay ni nang bam swna tu the. Mi tuang bam khou, khou luaimei nganv khou, aniu khou zauczihmei, katuakmei, thanam kina tuang, neihlana taw khou, luaimei nganv, nei, luizin nganv khou de tho. Thiammei daihmei meic guayna ti hei nang bam swloumei tuang the. Zauczihlouna kha rou pu tho, twna thuanc kuna, Jisu zanc khou khanei the. Amen. Now we have 100 meters for Sunday school children. Starting from, wait, okay, just few minutes. These all are the participants. Machun, ready swam the ko. Thang nam sok pa kham ni e. Oh, so so ni mera na the ta wa. Oh, this boy also. Rana tang ni oi. It's time for tug of war between women versus youth, females. The right hand side team is female youths, and the left hand side is women's team. Oh, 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 oh. Game khou, ta mak ro. Oh, oh, oh. Oh, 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 oh. Oh, oh. Oh, join ni swam the, join ni swam the. Oh, oh, chau, chau, pa ta. Ila wa, tui, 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 ila wa, tui. Oh, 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 oh. Oh, oh, chau, chau, pa ta, pa ta. Time for male tug of war between youth and men. The right hand side team is a youth team, bachelor's team, and the left hand side team is men team. Whoa, whoa, whoa. Whoa, whoa, whoa. The women's team challenge the men's team. So they are going to fight. Whoa! Hey, men's team! Men's team! Wow! Kapou Elia! Kapou Elia! Ran hak bam bam ni ta. Finally, they won. Men's won the second round. Okay, na luai lou the. Women versus men. Kai ko na lagai makhang. Tabui na salou ni tuang sei, goal striker pui. Guak zan tei, guak tha bang tei la pat thu. Guak tha bang tei khor puru. Nang tuang goal tei kummei thiak khou sang o tuang cho. Candidate guay tei. Guak tha puni e twna register swloumei. How gay e, how gay. Hey, Messi sing ka the, yes, how gay e. How gay. Ta, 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 ta. Go, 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 go. Go, go, yes, how gay e. Wow, women ka liang ko khat na lau khat the. How gay e, runi pui na katham guay kan the. RCFD women tuang Messi the ta. Cheerleader pang ni sw sui bam e twna. How gay, how gay. How gay ding e. Ting ting mang tini ball tilou tiu. Yes, yes, women's le youth ta support sw bammei team. Kai ka the, ball ta ka the. Injection kage nai bam ni kaplou pu. How gay, how gay, ball hei luai zai puni the. Mi tang kani ta blind hit. Blind hit sw pan the, meic guay na ready khou. Bamlou pu tho. Tawa men's, youth versus women's. Female football ta kai bammei ta zauc bammei cheerleaders pang e. How gay the, how gay the, yes. Pastor ai nu kuang dai mai na zauc bammei se, goal ta lam na sai ai. How gay the, youth. Kai liangmei pass ti kai ka the, sister Mailu. How gay e. Paka how gay e. Oh, how gay, ai, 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 ai. Block sw dat kading e, block sw dat kading e. Sai tu nunc puni kalung ku hak na zauc bammei ta wai. Solution sing ka the. Yes, out. Defender rui na. Cheerleader pang. Out khou kasi palou. Zip ma zauc bammei ni na. Ki mathang khou team sw na. Ta khou sw na. Mata khat nang gu pali khu. Ta khuang swna dong bam rui sa. Ready sw tu de. Cheerleader pang a thang pa tu ring ni tu be tu sa. Indirect, indirect kick de ta hoi da. Indirect kick, yes. Mi ha. Golden chance. Yes. How gay the, how gay the. Cheerleader pang a ya. Ni ta puna nai ni ni sa pa mo de. Sai zin pui how gay ding e. Sap sa mi ding e no. Wow. Yes. Hey. Ka pina nai ne. Zauc tu hei bam mo e. How gay e, how gay e, how gay e. Sin siang. I forgot her name. How gay e, how gay, kaganv kai zai pen the. Kaganv kai zai pen the. Hello. Nai ka puna nai ni ball zauc sui hei bam ni the. Nai ni ball zauc sui bam ning e. Ball zauc suimei guay ta. Ball zauc suimei guay ta. Sui mai ding the. Men le. Ball zauc suimei guay ta. Sui na bam e. Tau tuang score ha. Women 1. Thank you, thank you. Youth. First ta thu ngammei ta kapa puni the. Hei tang ta consolation khou. Twna pui ngammei ta Rani Gaidinliu, Gampu ngammei ta Jadonang. Nangniw ta dolai pun na mei guay na khwang hiu na. Follow puni ta hei ta prize ti the. Na ruk hau khuni. Yes. Go! Sai than dai ti nai hai. Sai than dai. Mai thang kau lo ho tu pek ri ni tu na. Hello, tu bam the, tu bam the, tu bam the. Chak cha mai. Chamang aniu. Au tani hawai e, hawai e, hawai e. Hawai e, sui bam e. Sui bam e, sui bam e, sui bam e. Ai de, ai de, ai de. Ai de. Ai de. Mrs Lungthui. Mrs Lungthui ta kani public hei ta khi palau do. Public hei ta khi palau do. Sw bam the, sw bam the. Kane kari palau o, kane kari palau o. Ai de chu chui. Wai. Women Society versus Youth Females Volleyball palou bam tuang the. Oh. Tawa Amber pui rui lead sw bam e. This is the women's team. Pass tii pat kan the Amber pui. Oh, oh, oh. Thei kan the, thei kan the. Meipui guay 5, twna guay rui na 0. So far, getting point again. Oh, ready? Oh, so so the. Kauna lau, I love it. Come so. Oh, so so he, oh, what the? Oh, what the? Suai. Oh, what the? Tawa hei meipui guay. Second round, lou bam tuang e. Alo. Nang khat manzai khou ku ding nu. Oh, service da. Serve sw pat kan the meipui guay rui. Oh. Suiliu tii pat dam the tawa. Oh. Si, kumna la chui na. Hei tu receive sw chui ding e. Oh. Tawa Zoipui service team the. Zel khou. Oh. Kan mak the. Kai rana khan tii dat kan the. Tawa Doris tii pat pan the. Oh, net bak khou tii dat kan the. Angie pui service sw ni tawa. Oh, awa e, danger ball de. Oh, awa e. Pat khang sre re na kha. Suzanlou nang tuang menu ta. Score tei, Men's Society 5, Youth 5. Draw tan bam the tau hei. How gay, how gay, how gay. Za luk chui how gay. Stomach control ta how gay. How gay, mei tuang control ta thu, sei how rei mei. Yes, kai ka tei, kai ka tei, kai ka tei, kai ka tei, kai ka tei. Yes! Oh! Woo! Oza Huinei rui na chan ka tei. How gay, beautiful assist. A beautiful goal. Men's Society 6, Youth 5. How gay the. Chap chamei ti the. Kasing thu ngam makmei kandih puat kaguay hei. He Ravguangc, nzianmei nunc khwan ni chu dat mak khe. Nang zauzian rui hamhna kandih puat guay ringmei mak ge twna dinclou. Riulou o, nang suaihiam ting riu, tarimei kandih puat kaguay ruc khou, kandih puat guay hei kang ngam the, nrey thau rey guay ni rim ri, panty than khou lung dat khang rui, nang suaihiam riulou khang khwan bam e. Jisu guang tu bam the, tingkauh guang bam bam khou, kapi khou guang pi run run the, thanmei nunc puan bam the. Khou tei thanmei nunc le, kadang khou bam pu khou, niw lung kim puni the, san mak khou, san mak khou, san tui kan the. Nganv sinmei azu ni tui kan. Lungsi lung gay azu guay ni man ngam kan the. Tazi tazina panty ta ngam kan the. ai kandih lulung. Ataanv guay pat kei lana, mpeyna tii kakhan e. Ramlam guayna ta nimei, thiammei khou rui daihmei ta. Kathau the, kathiak kariak, rui piu khang padikna. Bank account, ATM card, Aadhaar card le ration card, kazauh makna ningmei taanv pat ngam ma. Tizianmei nunc salou ni e, ringkhang rui tin bam nunc, hei guay tei mu kage mak khe, tingkauh kandih ram khou. Tingkauh guang di guang nimei, foreign passport, visa card, hei guay hei sinsw dat khang kage nai dat la khe. Indigenous tuang issue, nu e nu mak ge twmei nai la khe, kata laalou, rap thei gut nu the. Bank account, ATM card, Aadhaar card le ration card, kazauh makna ningmei taanv pat ngam ma. Zianmei nunc salou ni e, ringkhang rui tin bammei nunc, hei guay tei mu kage mak khe, tingkauh kandih ram khou. Bank account, ATM card, Aadhaar card le ration card, kazauh makna ningmei taanv pat ngam ma. Zianmei nunc salou ni e, ringkhang rui tin bammei nunc, hei guay tei mu kage mak khe, tingkauh kandih ram khou. Hei guay tei mu kage mak khe, tingkauh kandih ram khou. ganv guay hei nang tuang zauzian e. Kum sini nang bang aniu guay hei lubangmei paap taanv khou kaganv thu ai ping e nang latzan ta hei kaipouc. Apumei nang bang aniu hei zingmei di khou zingmana bam khwan e kaganv thu. Nang riu ganvmei rui aniu cheng ti galou o. Nang bang ai rui luai e, chulou o he Ravguangc. Kaganv